Sinerissatsinniit Qaqortumiit takutilerparput, isiginnaarluarisi. Qeqertarsuarmi Lokal TV, tassa Arfivik, ukiunik 25-nngortorsiorpoq. Manna suliffigisarput, tassalu Arfivik TV, peqatigiiffittut aallartinneqarnerminiit ukiut 25 qaangiupput. Uku allattaaviit malillugit siulersuisut ukuusimapput. Tassalu taakkuupput Arfivik TV-mi ingerlatseqqaartuusut. Taamanikkut 1994-imi siulersuisunut qinigaasut ilagaat Pia A. Broberg massakkumut siulittaasutut inissisimasoq. Eqqaamasakka malillugit Maliinannguaq maanga tikereerluni, aallartinnissaanut suliniuteqalersimavoq Maliinannguaasoraara. Taava nivinngaasimapput, Lokal TV aallarnisarniarneqartoq. Taava soqutiginnillunga aamma soqutiginnittoq. Taava marluullutami soqutiginnikkatta takkunnikuuvugut. Tassa taamanikkut aallartippoq. Atuarfimmi ataatsimiippugut, aallarnisarnissaa pillugu. Pia ukiut ingerlaneranni peqatigiiffimmi siulersuisuanni qullariartuaalersimavoq. 1997-98-imiit siulittaasuullattaalersimavoq. Piffissap ilaani peqatigiiffik qimaqqalaarsimallugu. Ilaannikkut ingerlanerliulaartarpoq aammalu ilaannikkut ingerlariaqqittarluta. Massakkut ingerlalluartorujuuvoq. Siulersuisoqatikka taavalu sulisugut, aalajaannerisigut tamanna aamma ullumikkut angusarput kusanartoq angusimavarput. Ulloq taanna nalliuttorsiutigineqarnerani innuttaasunit ilaasortanillu ornigarneqarluarpoq. Isertut ilagaat peqatigiiffiup aallarteqqaarnerani siulittaasuusimasoq Nukappiaq Kristiansen. Pilersaarusiornerata nalaani malinnaanikuuriarama aallarnisarniarlutik ataatsimiigiaqqusisoq unnuk taanna, ulloq taanna tassa unnukkugunarpunga. Tassa soorunami soqutigigakku qineqqusaarnissaa eqqarsaatigikkaluarlugu immaqa. Unaana tassa taava tassa qinersersatilillarmata pilerittatsinnut ilaanikuuvunga siulersuisussatut aallartisarnialernerani. Taava tassa taamanikkut formanditut inissitaavunga ulloq taanna. Arfivik TV aallarteqqaarami peqatigiiffik taaguutissaanik suli aalajangiisoqarsimanngilaq. Taamaammallu innuttaasut peqatigilluinnarlugit Arfivik TV-p taaguutissaanik unammisitsisoqarluni. Illoqarfimmiut tassa ajugaassussarsiutillutik. Tassuunakkut atissaanik ujaasitinneqarput. Immaqa uanga formandiunnaarnermik juuninnguanerput allatut napparsimallunga ikerinnakku formanditut tunuarnikuugallaarmat taavalu allamut inissillugu. Arfivik TV aallarteqqaarami illuarannguami inissisimavoq. Taassumalu kingorna qamunga illumut nuuppoq. Ukiunilu 19-ini tassani inissisimariarluni 2017-imi uunga nuuppoq. Tassalu Arfivik TV nammineerluni illutaarluni. Arne Broberg aallarteqqaarami nipilerinernut soqutigisaqartuusimavoq. Tamannalu tunngavigalugu teknikeritut ingerlaqqissimalluni. Taamani aallarteqqaaratta tassanngaannaq pilerittannikkut aallartinnikuuvunga. Qujanartumik tusagassiortumik tamaaniittoqarami taamanikkut taassuma sungiusarlutalu assiliinermut ingerlannikuuaatigut. Taava tassa ukiut ingerlanerini aamma pikkorissarnerit peqataaffigisarlugit taamatut maannamut suli ingerlarujoorpugut. Taamanikkut aallarteqqaarput Video 8 atorlugit, tassa filmiliorluni kassettit. Assilisanillu katiterissagaangamik VHS-inut nutseralutik katiterisarsimallutik. Aatsaat 2000-ikkut aallartisimanerini makkua katiterivit digitaliusut atoriartuaalerpagut. Taava kassettersornerit suli digital video TV atugalernikuuagut. Taakku ukiorpaalunni aamma atorpagut. Taava maannamut tamakku kassettit atorunnaarpagut, makkua kortinnguit, SD-kortinnguit taamaallaat atugalerpagut. Arfivik TV siulersuisoqartarnikuuvoq amerlasuunik. Ilaali akornatsinnikkunnaareraluartut massakkut siulittaasup Piap Arfivik TV ukiuni 25-nngortorsiornerani eqqaamavai. Siulersuisoqaterpassuaqarnikuuvugut arfivimmi. Aamma tamakku ilai peerutereeraluartut kisianni ilai suli peqqipput. Aammalu eqqaamasannik ukiorpassuit aningaaserisorinikuusarput Rosa Hviidi. Aamma assorsuaq ingerlatsilluarnikuulluni aningaasat tungaatigut. Tamakku tamaasa una piffissaq iluatsillugu arfiviup 25-nngortorsiornerani pilluaqqurusuppakka ilanngullugit. Qasigiannguani Avannaata Qimussersuaqarnissaani sukkaniuteqataasussat kisimik piareersanngillat. Aaqqissuisut aamma piareersaleruttorput. Aallakaalillarunik alutornassallutigaasiit. Ukioq mannali Avannaata Qimussersuartut sukkaniullutik aallakaanerat allatorluinnaq misigineqassaaq. Qanoq pisoqassamaarnersoq ilanngutassiap naanerani uterfigissavarput. Aajukua ukioq manna Qasigiannguani Avannaata Qimussersuaqarnissaanut piviusunngortitsiniaallutik ulapaaleruttortut. Tassalu QQP Qasigiannguani Qimmiutillit Peqatigiiffianni siulersuisut. Piareersaateqarnermita qanoq ingerlava? Ataqatigiissaarnera siulersuisut akornanni ingerlalluartorujuuvoq. Ataatsimiilluartaqaagut, isumaqatiginngittarlutalu isumaqatigiittarpugut kisianni naammassilluartuaannartarput. Maannamut soorlu suut pingaaruteqarnerusut isumannaarneqarsimanersut aperaara. Soorlu qimmit nerisassaat eqqarsaatigalugit, tikereernikuupput nammineq taakku pissarsiarinikuuagut qimmit nerisassai, ajoraluartumik ukiorpassuarni Royal Canin sponsoriusarsimasoq qimmit nerisassaanik tunniussilluni allanillu tunuarsimagami taava ujartuipallanniarnikuuvugut taakkua taartissaanik. Kattuffik suleqatigalugu. Kisianni tamarmik iluatsinnikuupput meeqqat qimmii tamarmik nerisassaqarluartussaapput taavalu aamma inersimasut. Avannaata Qimussersuaqarnerata nalaani assigiinngitsunik aamma sammisissaqartitsisoqartarpoq. Tamakkulu siulersuisut kisimiillutik kivissinnaanngilaat. Sulilu piumassutsiminnik ikiuuttussanik ilaatigut amigaateqarput. Ikiortissanik aamma amigaatilerujuuvugut. Kisianni pingaarnertut tassa massakkuugallartoq sulissutiginerpaajugagut aningaasat naammattut pissarsiarinissaat. Tassa neriuppugut suli firmat inuillu annikitsumik annertuumik tapersiisoqarsinnaanissaa. Naammassilluarniassagatsigu tamaani unammersuarni. Meeqqat marsip 26-ani qimussersuaralerunik 9 kilometerimik Isorartussusilimmiit tikisartuinnartussaapput. Inersimasut marsip 30-ani sukkaniutilerunik 40 kilometeri sukkaniuffigissavaat, ilaatigut ingerlaarfissaminni sikukkoortarumaarlutik. Uani nunap assingani takuneqarsinnaavoq inersimasut aqqutissaat. Ukioq mannalu periuseq nutaaq eqqunniarneqartoq ukiorpaalunni eqqartorneqareerluni piviusunngortinneqalersoq tassaavoq sukkaniuttut ataatsikkut aallaratik avillutik aallakaasalissammata. Soormita? Piareersaraanni sukkaniunniartut piffissaq annertoorujussuaq atorlugu aningaasallu aallarneriinnarmi minutsit 5 iluanni, 1 kilometer, 500 meter iluanni, ajutoortartut ikattarnermut. Ukioq manna peqataasussat 40 missaaniinniarpasimmata taava qassikkaarlutik aallakaassappammita? Ikannerpaamik maani 20-aassapput aallartut taava eqimatta marlunngorlutik. Kisianni suli aalajangiutivinneqanngilaq qassikkaarlutik aallassanersut, kisianni minnerpaamik marlunngorlutik avillutik aallassapput. Avannaata Qimussersuartut isiginnaarianit malinnaaffigineqarluartarput, periuseq nutaaq isiginnaartunummita qanoq sunniuteqassangatippaat? arlalippassuupput isumaqartut isiginnaarissanut taanna assut iluaqutaassasoq. Taamaalilluni immaqa halv time aallarneriinnarmi isiginnaarissat isiginnaagassaqarlutillu pissanganartunik isiginnaassapput. Maanngaanniillu oqaatigisinnaavarput KNR TV-kkut marsip ulluisa 30-anni toqqaannartumik Avannaata Qimussersua aallakaatissagatsigu. Suliffeqarfiit kommunillu akornanni suleqatigiinnerup pitsaanerulernissaa anguniarlugu Qeqqata Kommunia siullermeerluni suliffeqarfiit pisortaanik ilasseqatigiissitsivoq. Kommunalbestyrelsip Sisimiunilu suliffeqarfiit ukiumoortumik ilissaqatigiinnissaannut tamassi tikilluakutsooritsi. Suliffeqarfiit namminersortut pisortallu suliffeqarfiutaanni pisortat aqutsisullu Qeqqata Kommuniata nutaaliorluni ilasseqatigiisseqqammerpai. Pingaartutut isumaqarfigaara qinikkat illoqarfitsinnilu suliffeqarfiit imatut ittumik ilaatigoriarluta naapilaartarnissarput ulluinnarni suliffissi ulapaarfiusut qimalaarlugit namminersortoqatisi suliffeqarfiilluunniit arlaat taamaalillusi oqaloqatigilaarsinnaaniassagassigit. Maakku ulluinnarni naapittanngisagut assigiinngitsorpassuit takulaarpagut kikkuunersut taava. Ajunngitsorujussuuvoq. Uanga isumaqarpunga pitsaasorujussuusoq aatsaavissuaq immaqa taamaaliortoqarpoq. Allamik eqqaamasaarpallaanngilaq siornatigut. Soorunami naapittoqartarpoq kisianni una nutaajusorujussuuvoq. Una siunertaa ataatsimut eqilluni suleqatigiinniarnissamut siulittuilluni oqariaataa ajunngitsorujussuuvoq. Kingusinaalaaraluarlunga paasisaqarpallaarnanga kisianni taamatut aggeqqusinera torrak iluaqutaassaaq taamatut. Allanik naapitsinaarpigit? Suu, tassami. Isumaqarpunga isumassarsiatsialaasoq taamaasilluta suliffeqarfiit assigiinngitsut tuninngaanneersuusugut naapilaarluta inuttut ilasseqatigiilaarluta pisinnaanissatsinnut periarfissimmatigut. Tassa kommunerput. Borgmesterip oqalugiarnermini qulequtarpaalussuit eqqartorpai: aningaasarsiorneq, sanaartugassat, aalisarneq aalisakkeriveqarnerlu, suliffissaaleqisut ikileriarsimasut, Kangerlussuup Sisimiullu akornanni ATV-nut aqqusinniorniarneq aqqutaanilu sanaartorneqarsinnaasut, meeqqat atuarfiat, inuusuttut nunanut allanut ilinniariartortarnerat, inuunermilu peqqinnartumik inooriaaseqarnissaq, soorunamilu inuunermi unammillernartut. Kommunimit unammilligassat taanngisut ilaat tassaavoq kalaaleqatitta arlaannik peqquteqarlutik unittoorsimasut inuiaqatigiinni atorfissaqartinneqartutut misigisimalersinniarlugit suliffeqarfinnut ikaarsaartinniarnissaat. Aammalu siusinaarlutik pensioneqalersimasut sulilerseqqinniarlugit sulisinnaassusaasa nalilersuiffigineqarnissaat. Taamaattumik kaammattuutigerusuppara ilissinnut inuiaqatigiinni ajornartorsiutitta qaangerniarnissaanut kommunimi suliffeqarfiillu suleqatigiinnissarput pitsaasumik. Inuit unittoorsimasut sulilerseqqinniarnissaannut suliffeqarfiit qanoq piareersimatiginersut namminersortunut apeqqutigaara. Qanoq piareersimatiginerpugut kisianni ruujorilerisutut soorunami arbejdsmandinik pissarsisinnaavugut kisianni ruujorилerisoqarpat unittoorsimasunik soorunami periarfissaqarunik takkussinnaapput oqarlutillu misiliisinnaavugut kisianni ajornakusuulaarpoq ruujorilerisunik taamatut unittoorsimasunik kisianni soorunami periarfissinneqarsinnaapput. Eqqarsaatigeriaraanni ullumikkut aamma nalunngilara innarluutilinnik ingerlareerpoq soorlu suliffeqarfinnut akikitsunnguamik akissarsiaqartillugit, taanna aqqutigalugu immaqa aamma amerlanerusut taamatut suliffissaqartinniarnermi iluaqutaasinnaassagaluarpoq. Amerlasuut sanaartornerup iluani, inulerinerup iluani atorfissaqartippagut. Taavalu ajoraluartumik sulisussanik amigaateqaraluarluta suliffissarsiortunik inuppaalussuarnik allatsisimasuuteqarpugut, taavalu innuttaasut amerlasuut arlaannik sumik pissuteqaraluarnersumik inuttut unittooqqasut ikiortariaqarpagut, sulilersinneqarnissaat atorfissaqartinneqartutut misigisimalernissaat, taakkulu angussagutsigit taava suliffeqarfiit aamma peqataasariaqarput. Angorusupparput Qeqqata Kommuniani innuttaasut tassaassasut nunatsinni peqqinnarnerpaamik inuuneqalerusuttut. Inunnut unittoorsimasunut suliffeqarfiit aqqutissiuilissaminnut tunuarsimaarunanngikkaluarput, peqqinnartumilli inuuneqarnissamik borgmesteri oqaaseqarmat iluarisimaarneqarpoq. Kaammattuutaasorujussuarput, taamaalillugu malugaara. Uagut peqqinneq pingaartittorujussuarput suliffeqarfitsinni soorlu firma fodbold tamakkua, allanit tamakkua timersornermut imaattortut peqataaffigisuaannarnikuuagut ukiorpassuarni. Aamma taamaalilluni suliffeqarfiit iluani imminut ataneq nuannernerujussuanngortarami timersorneq eqqarsaatigalugu. Qeqqata Kommuniani inuussutissarsiornermut siunnersuisoqatigiit Arctic Circle Business Maniitsumi ineriartornermut suleqataarusullutik suliffeqarfinnik ilaasortassarsiorput. Arctic Circle Business namminersortuuvoq peqatigiiffik Kalaallit Nunaanni suliffeqarfinnik ingerlareersunik aallartinniartunillu nukittorsaanissamik suliaqartoq. Qanimut suleqatigisaannut ilaavoq nunatsinni inuussutissarsiortunut aallarnerusuttunullu siunnersuisartut Greenland Business. Tassa Arctic Circle Business tassaavoq inuussutissarsiornikkut siunnersuisoqatigiiffik, aamma peqatigiiffittut ingerlavoq, suliffeqarfiit immaqa 60 missaanniittut ilaasortaapput tassunga. Taakkulu uagut sullittarpagut, ilaatigullu aallarnissaasut suliffiutiminnik aallartissartut taavalu takornariaqarneq siuarsartussaallugu. Taamaattumillu aamma Maniitsumi ilaasortaqarpugut aammalu sullissaqarluta. Arctic Circle Businessimit pingaartinneqarpoq illoqarfinni nunaqarfinnilu suliffeqarfimminni attaveqartarnissaq, maannalu Maniitsumi ataatsimeeqateqartarnerit atorlugit ilaasortanik attavissaminnik ujarlerput. Tassa pingaaruteqarpoq Maniitsumi inuussutissarsiortut akornanni attaveqarluarnissarput, aamma nuannaarutinngivarput GE Maniitsoq Sulisitsisut Peqatigiiffia pilersinneqaqqinnikuummat. Taakkulu oqaloqatigivagut isumaqatigiippugullu, qaammatit pingasukkaarlugit naapeqatigiinnerit aallartissagigut, aamma tusarniarlugu suunukua maani Maniitsumi aporfigineqartartut, suut suleqatigiissutaasinnaappat uagullu qanoq sullissisinnaavugut. Taanna eqqumaffigisorujussuarput maannakkut nalunnginnatsigu inuussutissarsiortut arlalinni aporfeqartuaannarput aamma assigiinngitsunik oqaloqatigiinnermikkut aaqqiissuteqarsinnaasarlutik. Ilaasortaaneq assigiinngitsunik iluaqutissartaarsinnaasoq Juliane Henningsenip oqaatigaa suliffeqarfimmik ingerlatsiniarnermi aporfiusinnaasunik qaangiiniarnermi aamma ikiuuttarput. Isumaqarpunga iluaqutigilluarsinnaagaat assersuutigalugu politikkikkut aporfeqarunik, imaluunniit nunaminertut eqqarsaatigalugu aporfeqarunik, imaluunniit aallarnisarniarnerminni, aningaasaliisussarsiornerminni aamma ikiortigisinnaavaatigut, aamma nittarsaassineq Facebooki atorlugu, imaluunniit nittartakkat atorlugit nittarsaassineq pillugu ikiuuttarpugut. Taamaattumik apeqqutaalluinnartarpoq suut pisariaqartinneqarnersut. Kisianni aamma eqqarsarpunga ataatsimut isigalugu assersuutigalugu Maniitsumi takornariaqarnikkut siuarsaaniarutta, taava aamma tunuliaquttat amerlasuut pisariaqartippagut aammalu tapertaasut, aamma malugivara ippassaq soqutigineqarluartoq iliuuserinniakkagut maani Maniitsumi, aammalu Maniitsup takornariaqarnikkut tusaamaneqarnerulernissaa aammalu assersuutigalugu innuttaasut suleqatigiinnerini naapeqatigiinnerini illoqarfiup najoruminarsarnera, takujuminarsarneralu tamakku tamaasa isigigaanni isumaqarpunga Maniitsoq siuariartorluarsinnaasoq takornariaqarneq eqqarsaatigalugu. Maniitsup eqqaa takornariaqarnikkut ineriartorfissarpassuaqarpoq sulilu maannamut tamakkiinnerusumik atorneqarsimanngitsunik. Takornarialerinerlu Arctic Circle Businessikkunniit Maniitsormiunik suleqateqarlutik inerisarniarpaat. Tassa maannakkut takornariaqarnikkut periusissiaq missingiuttut nassiunnikuuarput. Tassanilu ilaatigut arfernik takuniaasitsisarneq, aammalu angallatinik angalaarneq, qissattartitsilluni aalisarneq, soorunalumi aamma tusaamaneqassutaa sisorartitsisarnerit, heliskiing, taanna annertuumik periarfissaqarpoq suli atorluarneqartussanik. Nunaqarfiit aamma eqqaat uagut suli tikinnikuunngisagut, soorunami taakkua aamma eqqaaneqartuaannarput, aamma taakkua qanimut tikillugit tikikkusuppagut oqaloqatigalugillu. Kangaamiut tusaamaneqarluartorujussuuvoq aamma takornarissinnut sullissilluartaramik aammalu neqerooruteqartarlutik allanik sinerissatsinninngaanniit takuneqarneq ajortunik. Soqutiginnittoqarpoq, amerlavallaanngikkaluarlutik kisianni isumaqarpunga aallartiffik nuannersuusoq. Takornariartitsinermut ingerlatsinermut pikkorissarnikkut taakkua ippassaq suleqatitta Jesper oqaloqatiginikuuai, paasiniarlugu taakkua qanoq aallartisarnerminni takornarissanut, takornarianut neqeroorutigisinnaasai suusinnaanersut, aammalu maannakkut Maniitsumi taanna periarfissaanngimmat isumaqarpunga ineriartortitsisoqarpoq ataatigulluarneqassasoq. Oqaloqatiginnittaqattaarpugut, isumaqarpunga isumaqatigiissutigisarput suleqatigiinnerunissaq, qanimullu aamma projektit assigiinngitsut ingerlatseqataaffigisinnaanerit taakku soqutigivaat, aammalu ajornartorsiutit assigiinngitsut, sanasut imaluunniit tamakkua suliaqarnerminni aporfigisartakkatik saqqummiussorpaat, taava tigussaasumik tassa suliassaqalereerpugut arlaatigut ikiuussinnaanerput eqqarsaatigalugu. Taavalu havnerådi, tassa imaappoq talittarfimmik atuisut oqaloqatigiittarfia taanna pilersinneqartussanngorpoq. Pingaaruteqarami takornariaqarnikkut aalisarnikkut allatigullu suliassaqarfik taanna pikialaarfiuaannartoq, torersumik oqaloqatigiiffiusumillu ineriartortinneqarnissaa taanna assut nuannerpoq. Nanortalimmi Utoqqaaqat 1991-imi marsip pingajuani aallartinneqarnikut ullumikkumut suli ornigarluarneqartarput. Sangattaqqimeriaasalerna. Qamani illumi. Erinarsorlutik tappallutik assigiinngitsullu ataatsimoorlutik misigisaqarfigisarpaat. Ajortinnanga maanngartuarpunga ullut tamaasa. Illup iluani kisimiikkusumik ajorama ilak uiga ernerpullu suliartortarama ernuttarpullu meeqqanillu. Nanortalimmi Utoqqaaqani ilaasortat 50-it missaanniikkamik aliikkutariilluartarput. Ilaasortat amerlaqaat, kajumillutik maangakkaasaqqaat, nuannikulaartaqaat, assut nuanneq. Uanga tassa ullut tamaasa aggertalernikuu, siullermik ilaasaqqaarama ullut qeqqani angerlartaqaat ilaanni. Ilaanni ualik amukkalaarlugit. Massakkut ulloq naangajattarpara. Katrine Petrussenip utoqqaaqani ataqatigiinnertik iluaraa. Assut ingerlaneq nuannikulooqaat. Igasaqqaat, igasaqqaagut. Nerilluartaqaagut. Soqutigineqarluaqqagut siulersuisut tamatta ikioqatigiilluta tassa aningaasat tamakkua isertut. Ullut tamaassaanngikkaluartut igasarpugut. Ilaa aamma tuniserusuttut tunisisarami. Soorlu illoqarfimmi ilaanni tikkaagiillugit neqqi piumalleraangamik tunisisarput. Nanortalimmi innuttaasut ullumikkut 1200 sinneqalaarput. Taakkunanngalu utoqqalinersiallit 129-upput. Utoqqaaqalli siulittaasuata ingerlanertik iluarisimaarpaa. Immitsinnut ilisarisimanermi nuannersukulummi illumanni allaat ukiut marluk qaangiupput maanga ilanngukkatta aapparalu. Pinngitsoornissaq sapilernikuuarput manna orninngitsoornissaq sapilernikuuarput nuannaringaaratik. Una formandigaluattaasiaa. Taannaanngilarli. Timitsigut aamma soorlu oqassuunga, uninngaannarluni qasunalaarami illumi soorlu arlaatigut angerlarsimavoq. Maani uatsinnut timitsinnut tunniussaqartaqaaq pissarsiaqarfigisaqaarput. Ima tarnitsigut soorlu tamakku. Nuannersukulummi pissarsiaqarfigisarpoq. Nuanneqaaq. Utoqqaasut taamani imaaterneqarluni nuannersukulooq. Neriuppunga ornigartuartassagipput tamatta. Maria Kleistimut uteqqeriarutta. Nanortalimmi utoqqaaqat peqatigiiffiat iluaqutigilluarnerarpaa. Ja, qiimassaatigisaqaara siorna uanga ajarsigaluarama taava maannakkut tassinermi assut nakusassaatigisarpara maaniinneq. Qiimanartaqaaq maanngarnissaq ajartini. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut eqqaamallugu allaffigisinnaagatsigut aaqqissuisoqarfitsinnut uunga sinerissatsinniit aajusaq.knr.gl. Marlunngorpat unnukkut aallakaatitseqqissaagut, unnussiorluarisi.